Pini nelitum ladak Phuloni constituency media atum aphan kehang nangkok matangte, labangso press vang nangkok alamthe abangke lahenlo. Kedamtang tarik 11 Phuloni constituency Tarabasa along haladak Unity, Victory lapen Prosperity Rally biponlo. Halabangso amei along ke-ongdung APHLC, Congress lapuson atumsi march dunlo pulo. Tebon sitame nelitum Phuloni constituency APHLC abuttung atum pen kipu kangtung abangke lahenlo. Haladak abangke nelitum amonit ke haladak ke kejoin dun amatsi theklongle. Lapen ongdung abangke haladak kejoin abangke bang 600 bak doji pu. Tebon sitame haladak kejoin kepaklang abangke bang 20 baksi doji ma pusonsi neli thekdamlo. Lapen ke la akaprek kaprek atum aphan ke la amen alist porhi ponprui amatsi labangso joining aprogram abangke pajut ponkoklo. Lapen ke klardak alam abangke lahenlo, pini kadokave Karbi Anglong APHLC kekroi atum an aphan ta nelitum Phuloni constituency pen abangke klardak alamthe abangke lahenlo, ilitum APHLC manangte Phuloni constituency aro atum abangke ladak BJP labangso Unity, Victory, Prosperity a-rally along abangke BJP chepa-ok dunde pusi kadokave Karbi Anglong lapen NCL arat aphan sitame klardak alamthe abangke pachini ponlo. Lapen ke halabangso amei along penang an ke-ongdung rong asar atum aphan ta hang. Lapen ke labangso rong asar atum aphan ta hang amatsi penang an arong asar atum abangke chetongdunlo. Lapen ke amen alist along labangso kethek ponlong lapen karjudunlong alist abangke haladak rong asar atum aphan ta halabangso list along biponkok. Lake isi pen langdam pulo tangte rong asar atum ke rong arlo kechari kechalom halabangso along atumsi, labangso rong kachari along ahemphu atum aphansi pini labangso political party along matangte BJP along kachepa-okdun pu abangke lake manghumeme alamlo. Matangte BJP atum tong labangso political party atong rong asar atum aphan ta kacharilo ma? O lapuson abangsi ilitum abangke rat atum manghumemelo. Lasi nelitum Phuloni constituency aro pen abangke pulo, lapuson rong asar atum aphan political ka-involve pon tap abangke nanglitum klemkledet nangji pusi nelitum sodak pen Phuloni constituency pen abangke pachini ponlo. Lapen ke second abang vangthulo, haladak labangso mass joining rally along ilitum akehai MLA Dorsing Ronghang ahem asor Subina Teronpi, alangli ke lo thanbangpi, lapen alangli kethan adim abangke Diphu Rongnihang LP School along. Alangli ke lo thanbangpi pule pini halabangso kedamtang arni Tarabasa kepathu aklam along tarik 11 halabangso rally along la mass joining kedeng pon ahut la BJP aphutup alangli si keko pon. Pulotangte ilitum labangso education matangte lo kacharli labangso kethanji aphan tong alangli labangso asakuri ke-endun ma, matangte hala political labangso along tong alangli keklemdunji aphan aning kehanglo. Ilitum rat atum abangke arjumemelo. Pulotangte alangli inut lo abang, osomar kethan abang pulotangte political kosonsi ka-involve dun longloklo. Lasi ilitum authority atum aphan, matangte Autonomous Council CEM aphan ta puponlo, lapen ke choningri ponlo, lapen ke ilitum education IEM Richard Tokbi aphan ta choningri ponlo, je lo thanbangpi abangke osomar aphan pathanvet nangji. Lapen political party along ke lapuson cheklangdak pen lapuson aphutup kekup pon tap abangke chokchedetji pusi nelitum Phuloni constituency aro pen abangke pungtung. Lapen sodak pen labangso alam athe abangke pinrem ponlo. Education abang ke isi langdam pulotangte klar-et klarbong nangji. Osomar aphan kethan abang ke than pame nangji pusi halaso abang ke Education Department pen sitame, Council pen sitame sakori kipi ponlo ke. Pulotangte lo kethan abang ke chibikok pen lapuson political party along ka-involve dun abang ke lake chokchedetji pusi neli pudam. Lasi non nelitum APHLC political party labangso Phuloni aro pen abang ke lapuson mass joining pen danglok, lapuson lo than bangphi pen danglok, lapuson rong asar atum aphan pen danglok, lapuson akechokche akam political pa-involve pon tap pon phru abang ke nelitum Phuloni constituency pen abang ke klardak alam pachini ponlo lapen sodak pensi nanglitum aphan laso abang ke klemkledet nangji non kevangji arni pu abang ke nelitum than ponlo matangte pachini ponlo. Lasi kevangji arni abang ke lo than bangphi pulotangte lo than bang, matangte employees keklem abangphu bangphi pulotangte employees keklem abangphu bangphi lapusonsi padovet nangji pusi nelitum choningri pon. Lapen rong asar atum aphan pulotangte lapuson political party along pajok pon tap jok pon phru abang ke chokchedetji pusi nelitum Phuloni constituency pen abang ke sodak pen pachini ponlo.